Bon bini na nos rueda di prensa semanal. Awe nos tin komo úniko minister ku lo yeba palabra, ku ta nos minister di Finansas, señor Jardim. E tópikonan ku minister lo elaborá awe riba dje ta biahe pa Cuba i Corporate Governance Code. E promé tópiko ku minister ta bai elaborá riba dje ta biahe pa Cuba. Minister ta wòrdu asesorá pa señor Palm di e sektor fiskal i señor David van het Hof di Ministerio di Finansa. Danki, un bon tardi. E prome punto ku nos kier elaborá riba dje ta netamente e biahe na Cuba. Kaminda mi ta kere nos a saka un komunikado di prensa pero nos a haña na su lugá pa eigenlijk asistí na e Rueda di prensa aki netamente tambe pa duna oportunidat na sektor finansiero internashonal representá na e momento aki pa señor Palm, desafortunadamente e vise presidente di CIFC, Curaçao International Financial Center, di kual señor Palm ta e presidente i kaminda señora Anushka Cova ta vise presidente e na e momento aki e ta na eksterior p'esei e no por asistí na e reunion aki. Pero nos haña na su lugá si pa permití met name tambe na sektor privá indiká kiko ta e balor agregá ora bo ta yega na sierto palabrashonnan ku otro paisnan. Mi ta kere ku manera nos a indiká den nos komunikado di prensa tin tres aspekto ku nos a purba regla anto kaminda nos a yega na palabrashonnan hopi konkreto over di dje ku tin di haber na promé lugá e parti energétiko. Mester bisa ku akinan nos a firma un MOU ku Cuba kaminda nos a traha riba dje durante de laster kuater lunanan. Kaminda nos a haña un proposishon, nos a analis'é, nos a sòru pa ta tin un consensus over di su kontenido. Anto ora nos a fiha komo meta tambe ora pa nos bai over na firmamentu di e memorandum di entendimentu entre Kòrsou i Cuba. E memorando aki tin komo meta netamente koperashon entre e dos paisnan pa loke ta toka e área energétiko, en partikular e área energétiko di energia renobabel. Kaminda bo ta ripará ku tin diferente aspekto ku ta di mutuo interes entre ámbos pais. Akinan mi ta kere ku Kòrsou a dal stapnan hopi importante kaba pa loke ta toka diversifikashon di su fuentenan energétiko, anto pa loke ta toka implementashon di energianan alternativo. Anto mi ta kere ku akinan Cuba próksimamente lo bishitá nos un delegashon tékniko ku lo interkambiá di idea ku nos instalashonnan, nos empresanan ku ta ku tin e produkshon di energia na na nan responsabilidat di manera ku ta yega na un interkambio di eksperensia anto pa wak tambe otro áreanan di koperashon. E punto espesífiko ku nos tin pensá di koperá Riba un término relativamente kòrtiku ta netamente a e parti di energia eóliko, osea di mulina di bientu, anto na e dos lugar tambe e parti di energia solar. Pa loke ta toka despues aspektonan di Ministerio di Finansas, nos a yega tambe na palabrashonnan ku e Ministerio di Finansas di Cuba, kaminda a palabrá sierto interkambionan ku lo mester bai tuma lugá den e próksimo lunanan. Te ku fin di aña. De echo, mester bisa ku netamente pa nos garantisá ku tin un planifikashon riba mesa, m'a firma huntu ku mi homólogo kubano un planifikashon te ku fin di aña 2016 kaminda ta establesé diferente área di koperashon, en partikular ban bisa treinennan, interkambionan riba áreanan relevante pa finansas públiko, kaminda despues na fin di aña nos lo evaluá tambe ta kon e koperashon a kana anto si el a funshoná. Por último nos tin tambe e parti di akuerdo di pa evitá dòbel belasting entre Cuba ku Kòrsou. Akinan tambe mester bisa ku ta un proseso kaminda tabata tin interkambio durante, si mi no ta erá, e delaster seis lunanan kaminda nos a purba yega na un palabrashon. Mi ta kere Nos ta hopi satisfecho ku nos a logra esei tambe durante e bishita siman pasá na Cuba. Anto, si mi no ta erá, nos ta e di dos pais ku tin un akuerdo dje índole aki ku Cuba, loke ta buta nos tòg wèl den un posishon, ban bisa, kompetitivamente bentahoso kompará ku otro hurisdikshonnan. Anto mi ta kere ku esei lo ta un punto tambe ku lo keda elaborá dor di sektor finansiero internashonal representá dor di señor Palm n'e seshon djawe. Mi ta kere ku e e ámbito di e koperashon entre Cuba ku Kòrsou nos a inisiá i a kaba durante e bishita aña pasá na Cuba. Despues nos a sigui traha riba dje, anto mi ta kere ku ta diferente área ku a keda kubrí ku netamente ta bentahoso pa ámbos pais. Mi ta kere ku akinan nos a logra yega na un situashon di win-win. Mi kier a pasa palabra pa señor Ralph Palm. Kaminda despues seguidamente si tin preguntanan nos lo kontestá e preguntanan. Danki. Komo sektor privá mi tin nos tin hopi elogio pa lokual a wòrdu lográ. Nos tin un ta kere un dies di sinku aña ta bringa pa nos sera tratado ku otro paisnan pa evitá manera ta bisa na ingles double taxation, dus ku ora tin inversionistanan no ta paga belasting dòbel. Pero den e geval di Cuba aki ta e ta extra bentahoso paso lokual señor minister a bisa korektamente ta dos tratado so nan tin. Manera Merka a habri e òf kita e blokeo kontra Cuba nos ta tei siman pasá tabata tin Tur hotel tabata yen di hende rond mundu ku ke hasi negoshi ku Cuba. Pero un tratado asina aki ta sumamente importante pa e inversionistanan ku ke bai invertí na Cuba, pero tambe a lo largo Cuba tambe, kompanianan cubano ku ke hasi algu pafó. Pero awor aki mas bien ta esunnan ku ke Invertí na Cuba ta hopi hopi importante pa bo tin un tratado asina. Anto Kòrsou pa 60 aña kaba ta duna e servisio ei di na inversionistanan ku ke invertí den otro lugánan i nos ta hopi optimista ku e tratado aki lo habri hopi posibilidat pa nos sektor internashonal, finansiero internashonal pa brinda Servisionan nobo na na nos klientenan. Tambe un di un di e policynan di minister ku nos ta steun kompletamente ta pa Kòrsou tin mas tantu tratado posibel ku otro lugánan. Fo'i 2008 kaminda ta tin e krisis finansiero, kaminda rònt mundu ta eksigí pa bo tin sierto transparensia, tur e palabranan ta na ingles, compliance, i otro formanan di partisipá den transakshonnan i gremionan internashonal, Kòrsou ta mustra un bia mas ku e tin tratado ku diferente pais. Minister a sera un par kaba e aña aki ku ta sumamente importante pa pone Kòrsou riba e mapa internashonal, pero e mapa di e lugá, paisnan ku ta wòrdu akseptá Komo e paisnan ku hende por hasi nogoshi sin niun problema. Mi kier a kema felisitá minister ku un logro basta grandi pasobra ni Hulanda tampoko no tin un tratado asina aki ku Cuba. Kaminda lo bo verwagt ku Un pais manera Hulanda lo tabata mas lié pa hasi algu asina. Nos ta sumamente kontentu i nos ta wak e futuro di nos sektor ku hopi optimista despues di e logro djawe. Mi sa bo tin pregunta. Señor Palma, kisas tòg ta bon pa representando e sektor, bo por splika na e the man on the street tòg e nifikashon, e balor di un tratado asina kinan. Dikon? Pa motibu ku den na promé lugá den pasado bo ta tin kaba relashonnan ku Cuba ku a primintí den e tempu ei ku tende den momento ku logra sierto akuerdonan, laga nos kòrda asuntu di dòk ku a bira un problema hopi serio despues pa e pais akinan. Asuntu di e sektor finansiero ku nos ta e di dos pais, bo por splika tòg na mas plaka chikitu pa un hende ku no konosé e sektor i no ta komprondé e materia, tòg por drenta den dje i komprondé pakiko Kòrsou chikitu, pero sí ta asina importante e laso ei. Sí, ku plaser. Lokual a pasa den pasado mi por duna muchu opinion riba dje. So, hopi kos a kambia. Manera bo sa ku Merka a kita e blokeo awor aki for di Cuba. Señor Obama ta biniendo, segun mi ta otro siman e ta bishita Cuba, Papa tambe a bishita Cuba in the meantime, hopi cos a cambia. Tin hopi hopi interes di exterior pa haci algo na Cuba. Nos ta ta den avion cu un delegacion di Vietnam cu a bay nan, no sa kico nan a haci precies, pero tin hopi hopi. Interes i ta ta masha kompliká mes pa bai un hotel pasobra tur hotel tabata yen. Dus ku tin hopi interes pa hasi algu na Cuba ta hopi evidente. Un invershonista tin hopi problema pero riba e problema fiskal tin un problema hopi importante ta ku ora e partisipá den un invershon na un lugá, foral un lugá ku e no konosé, mester determiná ki ora bo ta paga belasting anto riba kuantu bo ta paga belasting. Si no tin un tratado, e invershonista no por kalkulá su posishon muchu bon. E tratado aki ta duna definishonnan hopi konkreto ki ora si ta paga belasting, ki ora no ta paga belasting. I tur e ámbos lugánan mester respetá esei. Ta klaro, so ta un tratado internashonal ku ta bai Riba e leynan nashonal tambe. Dus e tratado aki ta konta gewoon den e transakshonnan ku e invershonista lo hasi. Kòrsou foi diesnuebe kuarenta i ocho nan a duna es netamente e servisio aki na kompanianan internashonal. Si bo ta kòrda ku den añanan sesenta ku setenta ta tin e lugarnan ta yama finance companies, nan ta ta regla finansiamentu internashonal. Pa kompanianan na Merka ku nos komo Kòrsou a gana hopi sèn, ta tin hopi hende ta traha etsetera. E kosnan a keda kambia den kurso di añanan. Nos a haña yen tipo otro di produkto i akinana nos ta pone den nos skala di nos produktonan un aseka. I e ta interesante pa Kòrsou Pasobra awor aki invershonistanan por usa Kòrsou, nan usa palabra ku mi mes no gusta dje tantu ku don hub. E palabra ei no dje bon, pero nan por usa Kòrsou komo un springplank pa hasi nan invershonnan na Cuba na un sistema kalkulá, na un sistema ku nan por kalkulá di adelanto kiko nan ta paga, kiko nan no ta paga. Anto esei ta hopi hopi importante pa un hende ku por ehemplo ke traha un hotel na Cuba, E sa precies kiko ta wordu belast si of no. Anto esei ta e bisa e e logro di mas grandi ku a wordu lográ dor di minister siman pasá. Dus ku otro palabra ora lo por por interpreté pa e hende por komprondé ora ku dor di hasi e tipo di tratadonan aki Kòrsou su merkado, Kòrsou su profeshonalnan tambe ta bini mas den posishon pa kompanianan ku establesé akinan, kompanianan establesí tambe kaba ku ta bai amplia nan servisionan tin mas nesesidat di nos profeshonalnan pa sigui hasi e trabou? Sigur sigur, si bo wak awor aki na Kòrsou nos e sektor ku nos ta yama finansiero internashonal tin mas o menos 3000 hende ta traha aden, manera di bisa dirèkt i indirèkt. Tur e tres loke nan sa yama na hulandes tres kantorenan, bo ta weta hopi na Zelandia, tur hende ai tin hende ta traha, ta duna netamente e tipo di servisionan aki na kompanianan, nan klientenan ta internashonal, nan no tin kliente na di Kòrsou mes. Anto nan ta duna tur sort di servisio for di tene kuenta di buki, tene file, Zorg pa sierto kosnan wòrdu pagá, direktor di sierto kompanianan te ku bankonan hopi grandi ku ta establesí na Kòrsou. Tin un banko por ehempel na Zelandia ku ta nan e offshore bank tin mas ku shen hende ta traha na nan. Hopi tempu pasá bo ta tin relativamente hopi hulandes ta traha pero e delaster añanan aki yunan di tera mes a tuma hopi di e puestonan ei i e ta duna Un empleo ku ta rekerí un sierto edukashon, pero e salarisnan tambe ta bon, nan ta paga loonbelasting, nan ta paga omzetbelasting, nan ta hür un kas un tiki mas karu. Dus e loke nan ta yama den ekonomia e multiplier effect ta masha masha grandi mes di nos sektor. E ta trese devisas tambe pasobra e e servisio ta wòrdu pagá den dòler, e kompanianan ta paga belasting tambe. Dus e loonbelasting ta wòrdu pagá den dòler. Dus Sentrale Bank tambe, si bo wak over di añanan, nos Sentrale Bank ta un di esunnan ku tin mas tantu devisa aki bandanan. Si bo kompar'é ku Sentrale Banknan kaminda no tin un sektor finansiero di nos, e parti internashonal ta hopi hopi mas grandi ku Sentrale Banknan den besindario. Pues ta e benefisionan ta masha masha grandi mes, pero pa respondé bo pregunta, nos hendenan ta haña un trabou Bon trabou ku ta paga bon, ku ta pone nan tambe pa empleá otro hendenan. Ta pone un domino ta kuminsá bini ora ei ku otro hende tambe ta haña trabou. Dus, manera nan bisa na ingles un win-win situation. Mi ultimo pregunta na minister, nos tende ku e no solo e bishita di Cuba di e profesionalnan pa loke ta trata Utilidat of utilidat tambe bai bek energia renovabel. Nos lo tin di siña fo'i Cuba of Cuba ta bin siña esaki nos? Danki pa e pregunta. Laga mi añadi even kontestando ainda e pregunta ku a wòrdu hasi anteriormente. Ora gobièrnu ta, hopi bia nos ta wak gobièrnu komo siendo e motor di ekonomia. Nos tin un ekonomia di merkado, nos tin un ekonomia chikí, un ekonomia hopi abrí, loke ta enserá ku gobièrnu tin un responsabilidat pa krea e kondishonnan di manera ku sektor privá eigentlik por desaroyá aktividat ekonómiko. Manera señor Palma a indiká, na e momento aki bo tin un kuadro legal pa loke ta toka e área di impuesto, ku eigenlijk ta transparente. Esei ke men ku e empresario ku ke operá na Kòrsou i na Cuba, e sa ta kiko e tin ku verwagt. Mi por, mi no por menshoná ban bisa entidatnan, pero por ehèmpel nos tin un situashon kaminda un kompania di Kòrsou ku ta un empresa hopi grandi ku ta operá na Kòrsou i ta operá na un pais tersera ku awor ke ta wòrdu konfrontá ku un situashon kaminda tin ku paga impuesto na Kòrsou, anto tin ku paga impuesto over di e mesun entrada ei na e pais tersera ei. Ku e tipo di akuerdonan aki bo ta evitá netamente esei, anto sektor privá e ora tin e kondishonnan pa nan ègt bai desaroyá e relashonnan komersial. Mi ta kere ku próksimamente den luna di mei mi kolega di Desaroyo Ekonómiko señor Rhuggenaath lo bishitá Cuba ku un delegashon komersial. Mi ta kere ku e echo ku nos tin e akuerdo aki awor aki riba e área E tributario caminda naturalmente ainda nos tin cu cana e proceso di ratificacion, pero e simples hecho cu bo tin esaki ta duna un cuadro denter di cual eigenlijk e empresarionan ey por bishita Cuba cu un otro un angulo, cu un otro un perspectiva. Pa loke ta toca e pregunta di ken lo, ban bisa si nos lo siña di Cuba of no, Cuba lo siña di nos, mi ta kere cu for di nos comunicado di prensa ya caba indica Kaminda den e fase inisial aki, por ehèmpel di parti di Cuba tin un interes hopi grandi pa e parti di energia eóliko, di mulina di bientu. Loke bo ta ripará ta ku hopi bia nos no ta konsiente dje esei, pero e tasa di, ban bisa, efektividat di nos mulinanan di bientu ta di esnan mas haltu ku tin, netamente pasobra nos tin un bientu konstant, sin hopi ráfaganan. Anto esei ta buta eigenlijk ku nos por usa e potensial práktikamente máksimo di e mulinanan di bientu. Ta netamente e manera kon e situashon a wòrdu studiá serka nos pa despues yega na implementashon ta un punto kaminda nos por eksportá konosementu for di Kòrsou tambe den e sentido aki pa loke ta Cuba. Ora nos ta papia por ehèmpel di energia solar i nan ya kaba bo tin un situashon kaminda konhuntamente nos por siña di otro. Mi ta kere ku Tur e áreanan ku nos a indiká, anto mi ta kere ku lo bin mas áreanan aserka, nunka no ta bai un situashon, no ta bai tin un situashon kaminda ta one way òf two way. E ta bai tin situashonnan kaminda den un área ta bai tin mas bien, ban bisa ku nos ta transferí konosementu pa Cuba, den otro áreanan ta Cuba lo transferí konosementu pa nos. Importante ta pa nos subrayá ku ta un win-win situatie, anto kaminda e dos paisnan ta trata otro ku rèspèt, Anto caminda paso manera señor Palma indica, ora nos a bishita Cuba, e hotelnan tabata yen. Esey ta demostra un gran interes cu tin pa pais Cuba, pero esey ke men tambe cu di parti di Cuba tambe tin un luho, nan por scoge cu ken nan ta haci establece relacionnan mas estrecho. Anto mi ta kere cu esey nos mester reconoce cu eigenlijk como Corsou Nos a wòrdu klasifiká komo un dje paisnan ku eigentlik nan ke estrechá mas relashon, anto mi ta kere ku e ta basá riba un rèspèt mutuo, anto mi ta kere ku nos empresarionan awor ke mester hasi uso dje oportunidat pa establesé relashonnan komersial mas intenso. Señor Minister, awor ku a firma tur e tratadonan i akuerdonan aki ku Cuba, mi ta puntra mi mes ku Ta despues ku Merka abri porta mas o menos pa Cuba tur e kosnan aki a bira posibel i kon por bin ku Hulanda ku años kaba tin relashonnan diplomatiko ku Cuba eseinan no tabata posibel? Mi ta asumí ku señor ke men e afirmashon ku a wòrdu hasi dor di señor Palm den e sentido ku nan nan no tin un akuerdo pa evitá dòbel belasting. Mi ta kere ku akinan e tin di aber ku aserkamentu. Mi ta kere ku e hecho ku nos tin un proksimidat geográfiko evidente, nos ta muchu mas serka di Cuba, pero banda di esei ku nos ta kompartí aspektonan kultural muchu mas similar ku Cuba ku por ehèmpel Hulanda, Esei ta fasilitá. Mi ta kere ku importante ta pa nos aserkamentu tabata unu di respetá e pueblo kubano, respetá e dignidat kubano, anto mi ta kere ku outomátikamente ora tin un base, ban bisa, sano pa bo establesé lasonan. Dikon eventualmente Hulanda lo no tin un akuerdo, esei mi ta kere ku e pregunta lo mester wòrdu hasi na e outoridatnan hulandes. Mi ta kere ku en todo kaso nos a hasi nos esfuerso respetando Cuba, Den e sentido pa purba yega na un estrechamentu di e relashon. Anto e simples hecho ku nos tin un akuerdo e ta benefisiá naturalmente henter e Reino. Danki. E ta benefisiá henter e Reino? Mi ta kere ku si, pasobra bo tin un situashon kaminda e simples hecho nos nos ta forma parti di Reino, esei ke men ku tin empresanan hulandes tambe establesé na Kòrsou, ke men esei ta habri portanan tambe pa empresanan ei hasi aktividat na Cuba tambe. Punto fundamental ta ku, manera señor Palma indiká e rato, e ka esi sektor finansiero internashonal a kambia radikalmente den e delaster binti, trinta aña. Si ántes bo tabata tin e postbusbedrijvennan kaminda eigenlijk bo tin un persona ku ta run por ehèmpel kuatershen kompania, anto eigenlijk e no ta hasi nada otro ku firma par di dokumento, anto ora e ta transfer Loke ta ganashinan pa Kòrsou pa no paga impuesto na e pais kaminda mester wòrdu pagá awendia loke ta rekerí ta aktividat ekonómiko, supstansia ekonómiko. Esei ke men ku na momento ku nos tin un akuerdo ku Cuba, pero manera nos a sera den e delaster tempunan aki ku otro paisnan tambe, e ta duna e posibilidat pa mas empresa establesé na Kòrsou di manera ku eigelijk nos por krea mas kuponan di trabou. Danki. Relashoná ku e tratadonan fiscal. Mi tin gana di eigenlijk tende un sorto di, laga nos bisa, un before and after, pasobra mi ta supone cu cu Cuba no ta e prome pais cu nos ta hacer un tratado, tratado asina. Ta posibel pa laga nos pinta un plachi cu tal tempo nos no ta tin un un tratado cu tal pais y ora ey nos no ta tin of ta tin por ta inversionistanan Ku laga nos bisa despues ora a sera e tratado a kuminsá invertí akinan i duna servisio aya i laga nos bisa a tuma tantu hende aki na Kòrsou den servisio pa brinda e servisio ei. Danki pa e pregunta. Si ta permití mi laga mi draai e pregunta om. Laga nos kue e periodo ku nos ta tin e tratado ku Merka, promé i despues. Loke bo ta ripará práktikamente nos sektor finansiero internashonal a wòrdu práktikamente barí na momento ku eigentlik nos a pèrdè e área ei. Si nos wak tambe e hecho ku tabata kologá riba nos kabes ku e e BRK bieu lo a vense na 2019, kon nos a ripará ku for di ya kaba basta aña tabata tin un situashon di un exodus di kompanianan ku dor ku no tin garantia kiko ta bai ta e kuadro di impuesto entre ambos pais a bandoná nos isla, esei ya kaba ta mustra e relevansia di dje. Ora ta bin e tratadonan aki naturalmente nan ta tuma su tempu pa nan pa nan surti efekto, pero e e echo ku nos por a wak kon dos tratado, unu ku Merka ku a keda revoká dor di Merka, esun otro ku Hulanda kaminda eigentlik e tabata tin un fecha di vensementu, kon e dos aspektonan ei a buta ku nos sektor finansiero internashonal a bira mucho ménos. Mi ta kere ku señor Palm lo por indiká kuantu empresanan mas òf ménos nos a pèrdè den henter e temporada ei ta ilustrá e importá, ban bisa e konsekuenshanan ora bo no tin e tratado. Ora tin e tratado e ora ei e ta dependé met vooral di nos empresarionan di manera ku nan por desaroyá, nan por ban bisa probechá e kondishonnan di manera ku nan por desaroyá nan aktividat ekonómiko. Mi no sa si señor Palm. Masha bon bisa. Den añanan, manera mi a bisa setenta ku ochenta, e tratado ku Merka tabata ta zòrg pa entradanan kuantioso pa gobièrnu, pa private sector, etcetera. Esei a kambia. Nada no ta keda mesun kos, ta klaru, shen aña largu. Pero e tratado, di manera ku na kuminsamentu, ta duna e invershonista un seguridat, e sa ku si hasi tal tal aktividat, e ta paga tantu sèn, si e hasi sierto aktividat, e no ta paga òf e ta paga otro. Esei ta hopi importante pa un invershonista pensa kiko tambe. So, un invershon ta dura ongeveer 10 aña pa 20 aña. Ke men si bo invertí 10 mion awe, bo mester sa si e siguiente 10 aña ku e kos tambe wòrdu tratá. Bon, por tin un inseguridat. Ma tin otro aspekto tambe ku ta hopi importante ku for di 2005, 6, 7, despues di financial crisis, despues di 2001 tambe, ku mundialmente nan a introdusí un tema ku yama transparensia. Tur lugá grandi na mundu ke sa kiko ta sosodé presis den otro lugá. Den un tratado fiskal no solamente bo ta spreek af sierto kos téknikamente fiskal, pero bo ta permití di kooperá ku otro tambe. Den tratado aki tambe ta mesun kos. Anto, mas tantu di tratado nos tin, mas bisa serio Kòrsou komo un pais lo wòrdu konsiderá en general na mundu ku si nos lo no tin tratado. Anto, e tratado nan ta duna nos un bisa un ticket, un entrada pa nos ta bisa un bala riba un di un liga mas haltu ku si nos lo no tabata ta tin tratado. I nan ta kuminsá sali mas hopi otro konsekuensia tambe. Por ehèmpel, ya ku bo a raportá, ku na Amérika nan ta hasi hopi moeilijk ku correspondent bank na Caribisch gebied. Mas ménos legítimo un lugá ta, mas lihé nan ta kuminsá sera sierto kanal na pais. Mas legitimidat bo tin, mas riba riba bo ta move riba un plano mas haltu. Dus e tratado no solamente e parti tékniko ku nos ta paga 10% òf 5% òf e tambe mas bien tambe pa bo ta partisipando den un sorto di eredivisie kompará ku si bo no tabata partisipando den dje. E de laatste e nos no midi e bon. Di kualke manera, señor minister bisa korektamente, si bo bisa ku si bo no tin, imaginá ku bo no tabatin tratado, e situashon e lo ta mas difísil pa nos develop nos sektor. Pa respondé e laatste pregunta, di ku 30 aña pasá tin kasi 25 mil kompania internashonal establesí na Kòrsou, awor ku el a bati banda 12 òf 11 mil. Ma mira ku e efekto di ménos tratado tambe, esei tratado so asina, henter mundu a kambia, pero awor ku nos e 11 te 10 mil nan nos tin awor aki, riba na mes nan ta duna mas empleo pa kada un, si ku e 26 mil nan tabata duna promé aña. Dus e ta kompliká pa bo, e ta tiki appels en peren, ta kompliká pa bo bisa den un zin un kos ta bon, un kos ta malu, pero ta tin sierto desaroyo nan nos no tin kontròl riba dje internashonal, vooral despues 2011, hopi kos a kambia. Mi ta kere Kòrsou pa un lugá chikitu a sòrg di kumpli ku tur e desaroyo nan. Nos ta kumpli al pie de la letra ku e mion e lugánan hopi grandi, anto mi ta nogmaals felisitá nos gobièrnu ku esaki tambe ta un paso den e direkshon ei. Pero nos no a kaba, e un kos ku ta sigui konstante. No sa kon a respondé e pregunta. No, mi tin otro pregunta, pasobra e tratadonan ta kosnan ja positivo, e por trese konfiansa i tur e kosnan ei. Pero net awe, ma mira, den korantnan, diferente korant ku, por ehèmpel, nos ta sali toch basta haltu un lista di labamentu di plaka. Kon esei ta afektá nos, eigenlijk un poko den e mesun lus i ki nos ta hasi pa nos ta sali for di e listanan ei kon leu nos ta, pasobra, por ehèmpel, Aruba un pluimpje, mi a komprondé. Danki pa e pregunta. Mi ta kere ku akinan loke ta importante ta dos aspekto. Na promé lugá, over di ki periodo eigenlijk a yega na e konklushon ei, pasobra si nos bai ripará netamente nos a kana un proseso hopi intensivo pa nos wòrdu ban bisa. Pa nos wòrdu klasifiká komo un pais ku ta kumpli ku tur loke ta eksigensianan i standartnan internashonal pa loke ta toka labamentu di plaka i finansiamentu di terorismo. Si nos tur ta rekordá un par di aña pasá nos a wòrdu hinká den un proseso speshal una bes ku nos no tabata kumpli ku e kuadronan legal, e práktikanan etc. Netamente den luna di novèmber di aña pasá nos a aprobá henter un pakete di lei pa pèrmití ku Kòrsou lo por a wòrdu klasifiká komo un hurisdikshon ku ta kumpli plenamente ku loke ta toka e rekisitonan internashonal. Mi por indiká, por ehèmpel, ku eigentlik nos mester a wòrdu evaluá pa luna di novèmber dje aña akí, pero netamente pasobra nos progreso tabata asina, ban bisa, konsistente, nos a wòrdu proponé pa eigentlik nos antisipá evaluashon ei. Si mi no ta ra pa luna di mei ya kaba nos ta bai pasa dor di e proseso di evaluashon. Mi ta kere ku akinan nos ta respetá esnan ku a produsí e lista ei, pero di tur manera nos no ta kompartí nan opinion, nos no ta di akuerdo ku nan konklushon. Mi ta kere ku Kòrsou duna pruebanan mas ku sufisiente ku e ta kumpli, anto e tin e ta e ta determiná pa kumpli ku e standartnan internashonal. Mi ta kere ku despues di luna di mei, ora nos kana e pro kabi kana e proseso ku loke ta yama CFATF, mi ta kere ku einan ya kaba nos lo mester por verwagt un otro un posishonamentu. No ta kita si ku nos ta bai establesé kontaktonan diplomátiko netamente pa wak kon nos ta korigí e situashon ei una bes ku e ta afektá nos hurisdikshon. Danki. Ok. Ok, nos ta pasa pa e di dos parti di e rueda di prensa. E siguiente tópiko ta Corporate Governance Code i minister ta wòrdu asesorá pa siguiente personanan, Dave Liquilun, Suweina Francisco i señor Mike Willem. Palabra ta na minister. Danki. Mi ta kere e di dos tema aki tin di haber ku e Corporate Governance Code. Si nos tur rekordá promé ku dies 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 eigentlik a introdusí un kódigo pa corporate governance tantu na nivel insular komo na nivel di gobièrnu sentral di Antianan Hulandes. Anto kaminda esei tabata tin komo meta netamente pa regla e kuadro institushonal di relashonamentu entre e akshonista i loke ta e entidatnan ku eigentlik ta kai bou di e vigensia di e e kódigo aki. Loke nos ta ripará ta ku konforme e kuadro legal, Eigenlijk e Corporate Governance Code mester a wòrdu evaluá kada dos aña. Esei ke men ku eigenlijk ya kaba den 2012 e kódigo mester a wòrdu evaluá. Desafortunadamente awor ke nos ta papiando di e promé evaluashon, nos ta ya kaba sinku aña mas òf ménos mas lat, netamente dor ku eigenlijk no a pidi pa hasi evaluashon. Mi ta kere ku awe huntu ku nos nos tin netamente un parti di e tim. Ku eigenlijk a hasi posibel e rapòrt ku nos tin riba mesa na e momentunan aki. E ta un rapòrt ku eigenlijk e ta bezig ta wòrdu enviá na e momento aki pa Parlamento, di manera ku e ta bira tambe un dokumento públiko. E ta un rapòrt ku nos a diskutí ayer den Konseho di Minister kaminda nos a fiha un posishon tambe, kaminda nos a enkargá e grupo, mesun grupo di trabou netamente pa nan sigui elaborá riba dje bin ku un planifikashon anto prepará eigenlijk e implementashon. Mester bisa ku e ta un rapòrt kaminda no tin aspektonan teóriko kaminda bo por bisa ku ta bo ta pèrdè tempu ku nan. E ta un rapòrt ku konklushonnan hopi práktiko, hopi útil kaminda e grupo di trabou aki kaminda a analisá netamente e problemanan ku a konfrontá den e delaster sinku añanan aki den e implementashon di e Kódigo di Corporate Governance. E akinan naturalmente tin tres miembro dje komishon, señor Mike Willem ta e presidente di e komishon, señor Dave Liquilun ta visepresidente, señora Suina Francisco ta miembro den e komishon, nos tin otro miembronan tambe den e. Den e sala cu ta señora Merquise anto señor Cares, netamente, pero esaki ta un parti di e hendenan cu a haci e trabou aki posibel, anto netamente pasobra hopi bia tin, anto cu moti, cu rason, tin hopi atencion pa relacionamento entre gobierno y eigenlijk entidadnan cu ta cay bou di e gobierno, p'esey nos a haya na su lugar pa duna e oportunidad tambe pa e grupo aki pa e eigenlijk aserká prensa anto pa kompartí un parti di e konklushonnan. E idea ta ku próksimamente nos ta bai Parlamento tambe netamente pa e grupo di trabou aki haña un chèns tambe pa duna un presentashon di e konklushonnan di manera ku nos ta inisiá e proseso tambe di kana pa bai den implementashon di e rekomendashonnan. Danki. Mi no sa si señor Mike Willem tin. Kiko tabata den boso konklushonnan e problema prinsipal ku a enkontrá den e implementashon? Ke men una bes ku boso hasi un evaluashon asina profundo i mas tantu aña, ke men a duna mas tantu tempu ku boso por haña mas material, kiko tabata un di e problemanan prinsipal den e implementashon? I mesora ora boso a duna rekomendashon, si nos por sa kiko esei ta. Danki pa e pregunta. Prome ku mi drenta den e parti inhoudelijk ei, mi kere ta bon pa mi pasa even riba e proseso ku nos a hiba evaluashon aki. Manera minister a indiká awor ei, e meta primordial tabata pa nos evaluá tantu e lei i e kódigo. I den e kuadro ei nos a kuminsá ku hasi bisa un analise di den vèlt kon Corporate Governance Code ta biba. Tambe mi tin di bisa ku den kuadro di haña mas input posibel pa ku pa ku mañan e rekomendashonnan di nos, nos a papia ku akshonista, tambe nos a papia ku miembronan di supkomishon di parlamento. Tambe nos a papia ku loke nos ta yama stakeholders, hopi be grupo di asosiashonnan manera asosiashon di accountants i tambe nos a papia ku deskundigenan ku ta hendenan ku nos tur i konosé hopi aña ku a tene nan mes bezig ku e materia di corporate governance aki. Tambe ta asina ku los for di e partinan ei, Nos mester a neema mee tambe e experiencia di ultimo añanan pa cu den comunidad pa cu corporate governance y tambe nos mester a neema mee desaroyonan internacional riba e tereno aki. Tur esakinan a forma parti di tabata base pa nos a yega na nos nos conclusionnan. Pa mi drenta den e. E pregunta mes ku bo a kaba hasi mi awor ei, e promé konklushon ta ku si bo bai den e kode, tin un den kapítulo uno nan ta papia di algemene bepalingennan. Mi sa ta kita e vertaling di esei na na papiamento, pero anto den esei e promé kos ku nan ta bisa bo ta ku. Por ehempel, bo tin ku bai over na loke nan ta yama un Raad van Commissaris model. Anto ora nos hasi evaluashon ei, nos ta yega na e konklushon ku mayoria di kompanianan si ta kumpliendo, pero lamentablemente si nos wak tur e stichtingnan di gobièrnu, si mi no tin erá di e diesshete stichtingnan ku nos konosé, amper kuater a bai over na e Raad van Commissaris model. Dus ku otro palabra. Un gran mayoria no a kambia nan estatutonan pa hasi esei posibel. E otro konklushonnan importante ta ku ora nos bai den e siguiente aspektonan di e kódigo kaminda e overige bepalingennan ta stipulá, nos mester konkluí ku einan tambe e performance no ta masha bon y vooral no pa cosnan cu na nos parecer ta di sumamente importancia pa cu bon gobernacion di entidadnan aki. Anto akinan por ehempel mi por menciona falta di atencion por ehempel door di Raad van Commissarissen pa cu e e asunto di di business plans. Mi por menshoná ku e tema, por ehèmpel, di interne controle no ta haña e atenshon nesesario, ni tampoko e asuntu di risicobeheersing. Esei ta dis algun ku mi ta kere ta hopi importante, pa motibu ku hopi be ora nos konstatá problemanan den organisashonnan, eigentlik ku bo wak bon, e problema ta e boil down riba e asuntunan ei. Pa no papia mes, por ehèmpel, di loke mi a bisa bo awor ei, di falta di atencion pa cu business plans y maneho. Hopi be areanan di maneho tambe e veldwerk ta constata cu no tin bisa documentacion bon di tur area di maneho den e business plans. Pa mi mi ta kere eseynan ta esnan mas sobresaliente. Minister Ora por indica den ki Naturalmente komishon di ku bai mester bai ku Staten etcetera, pero den ki kuadro por verwacht ku ta bini ku un plan van aanpak pa trese e kambionan ku den e implementashon aki 2 aña, 3 aña, nos ta bolbe topa e mesun kos aki. Dus, wat wordt er gedaan? Danki pa e pregunta. Mi ta spera ku nos no ta topa aki 2 aña e mesun items nan, pero mi ta kere ku netamente e lei ta kontemplá ku kada 2 aña eigenlijk bo mester evaluá. Ke men, mi ta spera ku esun ku ta sinta aki nan aki 2 aña ku e por presentá ku e rekomendashon aki a keda implementá, anto ku ta tin mehorashon adishonal ku lo mester hasi. No ta kita si, laga mi bisa, apesar di diferente dje aspektonan ku no ta kanando bon, mi ta kere ku ta importante pa subrayá ku konforme evaluashon di komishon nos kódigo di corporate governance no ta dje diferente ei di loke ta eigenlijk par di modelonan ku bo por bisa ku ta echt model pa nos, manera esun di Reino Unido anto eigenlijk esun hulandes. Ke men nos kódigo riba su mes e ta bon, mi ta kere ku loke ta importante ta ku manera komishon a indiká, tin aspektonan kaminda bo ta ripará ku e kódigo no ta dje transparente ei riba su mes, bo ta ripará ku e manera ku el a wòrdu redaktá, e manera ku el a wòrdu skibí, no ta esun ku bo por bisa ku ta fasilitá su implementashon. Anto, banda di esei bo tin tambe ku nos por mehorá e kódigo, anto esei ta determinashon tambe, esei ta desishon di gobièrnu tambe, kaminda e puntonan ku mester wòrdu mehorá, lo bai over na mehorá, pero tur esakinan tambe ta dependé di hende, osea, eigenlijk bo mester wak ta ken ta guiando e kompanianan, ta ken ta den hunta di komisario, anto eigenlijk kiko ta e komportashon tambe di gobièrnu. Sin ku ban bisa e manera di ban bisa sin ku e konsepto di e kódigo no wòrdu internalisá dor di kada un di aktornan aki, semper nos lo konfrontá difikultat den implementashon. Anto p'esei tin un rekomendashon tambe ku ta hopi importante, por ehèmpel, ku ta netamente esun di un formashon kontinuo di e miembronan, por ehèmpel, di hunta di komisario. Bo ta ripará ku hopi bia nos ta kere ku eigenlijk si bo a nombra e persona den hunta di komisario, ku eigenlijk esei ke men ku e ta suppose di por hasi e trabou sin ku e mester di un formashon extra. Netamente rekonosiendo ku esaki ta un área hopi spesífiko, anto ku ta e importansia di dje, un rekomendashon ku mi ta ku ta un djesnan mas válido tambe ta netamente esun di invertí den un programa di formashon kaminda esun ku ta wòrdu nombrá eigenlijk na un fase inisial e tin un proseso, ban bisa, di un kurso di manera ku e ta siña kiko ta e eigenlijk kiko ta verwacht di dje, na di dos lugá tambe ku tin un formashon kontinuo. Pa loke ta toka implementashon riba su mes, loke e komishon, pasobra ta bai pidi pa e komishon kontinuá, lo mester emití un landsbesluit nobo, kaminda eigenlijk nos ta duna un tarea extra ku ta netamente awor ku bin ku un implementashon, un plan di implementashon di tur e rekomendashonnan, kaminda lo bin ku un sugerensia tambe a base di loke ta to e puntonan ku e komishon a topa, kiko ta e aspekto mas urgente, di manera ku nos por agilisá e proseso pa e puntonan mas urgente. I banda di esei tambe mester bisa ku e komishon riba su mes, manera nan a indiká ayera den nos reunion, nan ta ya kaba diferente dje rekomendashon pa loke ta toka kosnan ku mester wòrdu, ban bisa, elaborá, skirbí. Nan a hasi un parti kaba dje trabou di manera ku nos por verwacht ku e trabounan en todo kaso lo por kana mas lié, di manera ku aki un par di luna nos tin ya kaba kambionan relevante ku ta wòrdu prepará i eventualmente wòrdu ehekutá tambe. Señor Willem a duna, bon tardi, señor Willem a duna ehèmpel di 17 instansia, kuater ku a hasi sierto kambionan aki. Ta tin hustifikashon di sobrá 13 nan pakiko no a implementá e kambio pa kumpli ku kódigo? Bon, tin un skala di motibu ku ta bini dilanti pa esun hasié, otro no hasié. Mi ta kere ku nunka bo no por pone e dede presis riba ta kua ta òf ta kua ta kombinashon ku ta vigente ku ta pone ku un di nan no ta hasié, pero relashoná ku esei mi ta kere un di otro rekomendashon importante ku nos ta hasi na gobièrnu ta ku e werking di e kódigo ta bira rechtstreeks. Ke men henter argumento ku mi no a voorzie òf mi no a kambia mi estatutonan pa hasi ku mi por leven na kódigo no ta bira relevante mas. Kódigo t'ei, anto esei ta nifiká ku tur hende tin ku atené na mes na dje. E kompania òf tenminste ta hopi bia ta stichtingnan no a kumpli ku e kódigo di corporate governance. Hopi bia tin stichtingnan ku ta un tiki mas chikitu ku e kompanianan manera Aqualectra, ku Curoil, ku RDK, ku eseinan ku No tin e fundsnan pa implementá e kódigo al zodanig, ku no ta un èksküs riba su mes, pero tòg ta un algu ku tin ku tene kuenta kuné den e nos a tene kuenta kuné tambe den e evaluashon ku nos hasi.